Savalĩ ya kĩũteti ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga na mbaĩ ya Mũkamba kwa oyu yĩna myaka mingĩ, na ona ĩla walikya nyaĩ silikalĩnĩ, ndaema kũsyoka wĩvitho wake kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Kuma ũtetinĩ wa ũsumbĩ wa 2013, Raila aĩ ĩlevenĩ ya ũsumbĩ ungu wa ngwatanĩo ya CORD, atetheew'e nĩ Kalonzo Musyoka. 2017 aĩ kĩng'ang'anĩonĩ kĩĩ ĩngĩ ngwatanĩonĩ ya NASA, atetheew'e nĩ Kalonzo. Nũnyuvaninĩ mũnene mũvĩtu, Raila aĩ savalĩnĩ ĩngĩ atetheew'e nĩ ateti onthe anene kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na yu kwa ĩvinda, ngethi ya Raila na President William Ruto nĩyambĩĩie kũkĩlya mokũlyo maito ĩũlũ wa mwanya wa mbaĩ ya Mũkamba mũtwaanonĩ mweũ ũũ, ũla yu wamina kyumwa kĩmwe kuma watwaĩĩw'a. Benjamin Mwaka na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Yu mũtwaano ũũ mweũ nthĩnĩ wa wĩw'ano wa President William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga, vena keki ĩva kwa mbaĩ ya Mũkamba? Its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of a broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Savalĩ ya Raila na Ũkamba nĩ ya vakuvĩ myaka 15 oyu, yambĩĩie ĩvindanĩ ya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2013, na vala ndongoi ĩĩ ya ODM kwa ĩvinda ya mbee yakwatanie na mũtongoi wa kyama kya Wiper Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka ungu wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya CORD, Raila e mũkiti wa ũsumbĩ na Kalonzo e mũnini wake. The time for change is now. Kwa hivyo mimi nikaamua kumwondokea ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Leo hii mbele ya hii umati tena, Kalonzo Musyoka amesema Raila tosha. Na ona ĩtina wa kũlea kũsinda ũsumbĩ wa mwaka ũũ wa 2013, Raila ndaamũlekya Kalonzo kĩkũngũnĩ kya ũteti wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2017 ungu wa ngwatanĩo ya NASA. Do you want us to vote again for Raila and not Kalonzo? So these are hard questions, and that's why I'm saying it's good to be sincere. Please ignore those statements as expressions, perhaps, of Mheshimiwa Nyenze having wanted me to be the flag bearer, and I know his feelings. So, but now I have to call him to order. Raila kwĩsĩla ũnyanya wake na mbaĩ ya Mũkamba nĩwamũnyuvie Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ kũtw'ĩka mũnini wake masembanĩ ma ũsumbĩ. I put the question that the Honorable Raila Amolo Odinga be elected on the 8th, next Tuesday of August, as the fifth President of the Republic of Kenya. As many as are of that opinion say aye. The ayes have it. Maũndũ maingĩ nĩmeyumĩlilye ĩtina wa ũnyuvani ũũ. Raila alika ngethinĩ ya handshake na President ũnathi ũmwe wĩa Uhuru Kenyatta mwakanĩ wa 2018, na Raila akosana na Kalonzo nĩwakwatanie na anyanya angĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, magavana atatũ ma kaũnti ii sya Ũkamba ĩvindanĩ yĩu, Mwandu Charity Kaluki Ngilu, gavana wa kaũnti ya Kitui, Daktari Alfred Mutua, gavana wa kaũnti ya Masakũ, na Profesa Kivutha Kibwana, gavana wa kaũnti ya Makueni. Atatũ aa maimũkwatĩa Raila kwa kĩlungu kĩnene nthĩnĩ wa ũteti wake wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2022 ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Miaka 10 tumekuwa na Raila tukimsaidia. 2013 na 2017. Tumefanya ile uwekezaji, political investment. Sasa sisi tutakuwa wajinga tuseme wakati tunaona ushindi umekaribia, tutatoka tuende zetu? Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aenda kustaafu mwezi wa 8, tarehe 9. Na yeye amesema, yule nilikuwa nikishindana na yeye miaka hii 10, anaitwa Baba Raila Amolo Odinga, ndio mimi nataka kumshika mkono apate kiti. Sasa tunataka kuachwa nje au tunataka kuwa ndani? Na nũndũ wa o ĩla ndũũ na ngwatanĩo ya Raila na Ũkamba, mũthyanĩ wa mwaka wa 2022, Raila nĩwesie kũmanthana na mũtongoi wa Wiper, Daktari Stephen Kalonzo wa Musyoka kwa ĩvinda ĩngĩ, no kana kũkwatĩanĩa savalĩnĩ ya kũmantha ũsumbĩ wa mwaka wa 2022 ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Savalĩ ĩĩ yaĩ laisi kwa Kalonzo kũtw'ĩka mũnini wa Raila kwa savalĩ ya katatũ kĩatĩanĩo ĩlevenĩ. Na ona ĩtina wa kũmwĩkĩthya Kalonzo interview, Raila ndaamũnyuva kũtw'ĩka mũnini wake, na ya mũthya Kalonzo nĩwasakũie kũũngama na Raila kwa ĩvinda ya katatũ kĩatĩanĩo ũsakũaninĩ mũnene. Mimi nilikuwa nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Kuja hapa ndugu yangu. Na ĩtina wa Azimio kũsindwa, Raila nĩwamũtaie Kalonzo kũmantha ũspika mbunge nene ateo aumĩĩa masemba tene. Na ona ĩla kwatumbũthanie na ngimano sya kĩũteti syasyokethya ĩngĩ kwĩsĩla maandamano ma ĩtina ũnyuvani, Raila nĩwamũĩkĩĩie Kalonzo kũũngamĩa wĩw'ano wa vamwe wa ngalĩko ũlei na silikalĩ, ũla watovoie kũseũvya livoti oyu yĩ nguma ya NADCO, ĩla katĩ wa syĩndũ mbingĩ yendekethetye ũseũvyo wa ovisi mbya na wĩ vinya wa Prime Minister. Livoti ĩla yeetĩkĩlilwe nĩ Raila na President William Ruto. You know, one of the things we had great difficulty with was they kept on saying, "His Excellency the President." We were very angry with them. Who gave you authority? That's an issue for discussion. That's how we started these things. Very hard things. But at the end of it, now I think after today, when you meet your brother Raila Odinga, he will call you Your Excellency, Excellency William Samoei Arap Ruto, because of this work. Na oyu ĩvindanĩ yĩĩ Raila ũtangaasie kũthũkũmana na President William Ruto, makũlyo ĩũlũ wa mwanya wa Ũkamba wĩw'anonĩ ũũ nĩ maingĩ. Kwa oyu, ũũ no wĩw'ano ateo wĩ na mwanya wa kũtw'ĩka ngwatanĩo nene ya kĩũteti katĩkatĩ wa Raila na President William Ruto ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa mwaka wa 2027, kĩkũngũnĩ kĩnene kya kũmantha taamu wa kelĩ wa ũsumbĩ wa President William Ruto. Nĩmonie nani aithi vala vandũ? Nĩmonie nani athi vala vandũ? Myaka 15 tũmũkwete, twamũthambya anyunga ta malaa, na akwate manya aitũtia, nake akaũka ũtũkũlya o wĩa. Raila akakũlya Kalonzo wĩa. Nũndũ kembwa ti Kalonzo, ndakwata vinya ũla wĩmbwa e naw'o. Na kembwa ti tei wa Kalonzo, ndavika vau. Nũndũ ũla ũngĩ vaa kwokĩlya kw'oko we, ũtetheesya mũndũũme savalĩ itatũ. Ona nyie nĩtĩkĩla ona Kalonzo ndimũnengete o ndaĩa. Savalĩ itatũ. Savalĩ ya mbee ayũtia, ũyĩtĩkĩla. Savalĩ ya kelĩ, ayĩtĩkĩla. Ya savalĩ ya katatũ, ayũtia ĩngĩ. Ai. Advice andũ maitũ, nginya even mheshimiwa witũ Kalonzo, please, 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 likana na silikalĩ ya ngwatanĩo. Nũndũ ngwatanĩo ya Raila na Ruto, na nĩnĩsĩ mwĩsĩ nĩ mwathani wa syĩndũ mbingĩ, ndyaamũtavya kĩndũ kĩkaema ũyũ, ndamũtavya. Ekai nĩmũtavye, 2027 nĩnatavye. Yu amamanthe 2032. Ĩla ũnoonie Raila akwatana na Ruto, akwatana na Musalia, e na Mudavadi, e na akina Joho, e na Weta. Yani, inyu mwĩkoma na ndoto ka mũkũu, aiwasye, Kalonzo akookĩla ũu. Avalũkya aũme asu onthe, yani, ndoto nĩ au, au. Ĩndĩ nake Kalonzo nĩtũmwenda, nĩmwenda mũno, ĩndĩ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.